Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wa la hawla wa la quwwata illa billah. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita mulai kajian kitab Uskuriyah. Saat ini pun kita mulai, kita tawassul terlebih dahulu kepada Nabi Muhammad SAW dan kepada para sahabatnya, kepada keluarganya, dan kepada pengarang kitab Uskuriyah ini. Ila batin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dhurriyyatihi wa rijalihi amyal mursalin wa ulama'i al-'amilin wal khulafa'ir rasyidin wa sallallahu alaihi fi hadal kitab lahul fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Kita mulai hadis yang pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Al-hadisul awwal. Al-hadisul awwalu utawi hadis kang awal an Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Saking Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma. Qala dawuh sapa Umar. Qala dawuh sapa Abdullah bin Umar. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuhipun, ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Dawuhipun ar-rahimuna utawi pira-pira wong padha welas marang sedayane maring sepadane. Ar-rahimuna utawi pira-pira wong kang padha welas marang sepadane. Yarhamuhum iku yarhamuhum melasi ing ar-rahimuna sapa ar-rahmanu dat kang welas. Irhamu padha welas sira kabeh man ing wong fil ardi kang tetep ing dalem bumi. Yarhamkum mongko bakal welasi ing sira kabeh sapa man wong fis samai kang tetep ing dalem langit. Iki dawuhe Kanjeng Nabi, ar-rahimuna yarhamuhumur rahmanu irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Jadi niki kita diperintahkan dawuh Kanjeng Nabi untuk saling menyayangi sesama manusia yang ada di bumi. Maka kalau kita semua ini saling menyayangi di muka bumi ini, yarhamkum man fis sama, maka penduduk langit ya, maka makhluk Allah yang ada di langit itu juga akan menyayangi kita. Al-khabaro, kita lanjutkan. Al-khabaro, maca sira ing iki hadis. Bitamamihi kelawan sampurnane hadis, wa fi muwafaqati lan iku ing dalem nyocoki. Wa fi muwafaqati lan iku ing dalem nyocoki. Hadal hadisi iki hadis. Hadal hadisi iki hadis hikayatun utawi cerita. An Umar radhiyallahu anhu
saking Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Jadi untuk mencocokkan hadis yang telah disebutkan, yang telah didhawuhkan oleh Nabi, ini ada sebuah cerita dari sahabat Umar radhiyallahu anhu. Kana ono sapa Umar yamsi tindak sapa Umar. Yamsi tindak sapa Umar fi sikakil Madinati ing dalem pira-pira dalan cilike negara Madinah. Fi sikakil Madinati ing dalem pira-pira dalan cilike negara Madinah. Fara'a mongko ningali sapa Umar Sobian ing bocah cilik. Sobian ing bocah cilik kana kang ono iku fiyadihi tetep ing dalem tangane Sobi. Usfurun manuk usfur. Wonten sing nyebut teng kitab niki usfur niku manuk emprit. Enek sing nyebut manuk glatik. Enek sing nyebut manuk emprit, enek sing nyebut manuk glatik. Wa kana lan ono sapa Sobi iku yal'abu dolanan sapa Sobi bihi kelawan usfur. Dadi niki pas Sayyidina Umar, ini pas sahabat Umar ini jalan-jalan di salah satu gang sempit yang ada di kota Madinah. Ini sahabat Umar melihat ada anak kecil yang sedang bermain burung, ya, jadi enten sing nyebut burung niku, ya, ada yang menyebut burung emprit, dan ada yang menyebut burung glatik. Nah, jadi asal mula dinamakan dari kitab, ya, kitab Usfuriyah. Ini diambil dari salah satu hikayatnya dari sahabat Umar radhiyallahu anhu. Jadi dinamakan kitab Usfuriyah. Jadi diartikan manuk, ya, manuk emprit atau manuk glatik kalau di hikayat ini dijelaskannya. Nah, terus Farahima mongko welas sapa Umar Sayyidina Umar dalika ing mengkono-mengkono dalikal usfura ing mengkono-mengkono manuk usfur. Fashtarahu mongko nuku sapa Umar ing usfur. Fashtarahu mongko nuku sapa Umar ing usfur minas Sobi saking bocah cilik. Karena Sayyidina Umar tadi kasihan melihat anak kecil yang bermain burung. Nah, akhirnya Sayyidina Umar itu membeli burung yang ada di tangan anak kecil tadi. Nah, karena kasihan, karena saking sayangnya, ya, karena teringat dengan hadisnya Nabi tadi, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, irhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Sayangilah semua makhluk yang ada di bumi ini, maka makhluk yang ada di langit juga akan menyayangi kita. Nah, karena Sayyidina Umar teringat dengan dawuh Kanjeng Nabi yang tadi, maka kasihan melihat burung yang dimainkan oleh anak kecil. Jadi akhirnya Sayyidina Umar berniat untuk membeli burung tersebut. Fa'ataqahu mongko bebasake sapa Umar ing usfur. Setelah dibeli kemudian burungnya dibebaskan. Fa'ataqahu mongko bebasake sapa Umar ing usfur. Falamma mongko nalikane sedo, falamma ufiya mongko nalikane sedo sapa Umar
falamma tufiya mongko nalikane sedo sapa Umar Sayyidina Umar radhiyallahu anhu ro'ahu mongko ningali Sayyidina Umar al-jumhuru akeh-akeh sahabat fil manami ing dalem turu fasa'alahu mongko padha takon sapa jumhur ing Sayyidina Umar an halihi saking tingkae Umar. Jadi singkat cerita, setelah Sayyidina Umar wafat, itu kebanyakan manusia yang pada saat itu bermimpi ketemu Sayyidina Umar. Akhirnya orang-orang yang bermimpi itu cara Jawane ngertakne. Bagaimana keadaan di sana wahai sahabat Umar? Kabeh padha ngertakne. Piye keadaanmu ning kono? Jadi keadaannya Sayyidina Umar ketika di alam kubur itu ditanyakan oleh para masyarakat yang pada saat itu bermimpi bertemu dengan Sayyidina Umar. Ngertakne. Faqalu mongko padha takon. Faqalu mongko padha takon sapa jumhur ma ing apa. Fa'ala agawe sapa Allah Ta'ala bika kelawan sira. Masyarakat itu sing mimpi itu tadi pada bertanya kepada Sayyidina Umar, apa yang diperlakukan oleh Allah kepadamu? Sampeyan dikapakne karo Gusti Allah, disiksa pondak karo malaikat, seperti itu. Qala dawuh sapa Sayyidina Umar, ghafara ngapura sapa Allah li maring ingsun, wa tajawaza lan tegese ngapura sapa Allah, wa tajawaza lan tegese ngapura sapa Allah anni saking ingsun. Akhirnya dijawab oleh Sayyidina Umar, ghafarali, Allah telah mengampuniku. Qalu padha ngucap sapa jumhur, bi ayyi syai'in, sebab endi suwiji-wiji. Bijudika, sebab lumo sira, au bi adlika, utawa sebab ngadil sira. Akhirnya jumhur tadi bertanya lagi, sebab apa sampeyan? Sebab apa panjenengan kok dimaafkan, di ngapura oleh Gusti Allah? Sebab apa kok di ngapura? Apa sebab lumone panjenengan? Napa sebab lumone panjenengan? Atau sebab adilnya panjenengan? Au bizudika, utawa sebab zuhud sira, atau sebab zuhud panjenengan. Qala dawuh sapa Umar, lamma wada'tumuni, nalikane wis nyelehake sira kabeh ing ingsun. Nalikane wis nyelehake sira kabeh ing ingsun fil qabri, ing dalem kuburan. Wa satartumuni, lan nutupi sira kabeh ing ingsun biturabi kelawan tanah. Wa taraktumuni, lan ninggalake sira kabeh ing ingsun wahidan halih ijen
Fadakhala mongko mlebu alayya ing atase ingsun malakani sapa malakani malaikat loro muhibani kang medeni karone muhibani kang medeni karone tara mongko ilang apa akal ingsun. Akhirnya diceritakan oleh Sayyidina Umar. Jadi ketika sampeyan biyen, ketika sampeyan dulu meletakkanku di dalam kubur dan menutupi aku, kemudian mendem, ya, menguruk dengan tanah, kemudian kalian meninggalkanku dan aku sendirian, ya, kemudian ada dua malaikat yang menyeramkan. Ono malaikat sing medeni. Nah, saking medine dan niku sampai akalnya Sayyidina Umar niku hilang. Ya. Warta'adab lan gumeter sapa sira. Warta'adab lan gumeter. Warta'adab lan gumeter mafasili apa mafasili pira-pira ros-rosan ingsun. Sampai tulang rusuknya itu gemetar karena didatangi oleh dua malaikat tadi. Min haibatihi saking arai wedi. Min haibatihi saking arai wedi. Wedi maring malakani. Wa akhadhani lan nyekel sapa malakani ing ingsun. Wa akhadhani lan nyekel sapa malakani ing ingsun. Wa ajlasani lan ngelungguhake sapa malakani ing ingsun. Kemudian Sayyidina Umar tadi dipegang, ya, dipegang oleh kedua malaikat, terus kemudian didudukkan. Wa arada lan ngarepake sapa malaikat sapa malakani ayyas alani ing yen to nakoni sapa malakani ing ingsun. Ayyas alani ing yen to nakoni sapa malakani ing ingsun. Fasami'tu mongko ngrungu ingsun nidaan ing swara minal hatifi saking swara tanpa rupa. Utruka ninggalo sira loro abdi ing kawula ingsun. Jadi ketika Sayyidina Umar mau ditanya oleh kedua malaikat, tiba-tiba Sayyidina Umar mendengar ada suara, ya, tinggalkan makhlukku ini. Jadi malaikat rasa takon, jadi tidak pernah bertanya. Di ceritanya Gus Dur, kan saiki Gus Dur wong ditakoni malaikat, ya mergo makame ora tau sepi. Jadi kalau ada orang meninggal, ya 40 langkah itu malaikat mungkar nakir datang. Nah, sedangkan makame Gus Dur niku ora tau sepi. Anggere nek wong mulih ganti liyane teko. Jadi ini sampai orang kubur ditakoni malaikat. Jadi ada nida'a minal hatifi. Jadi ada panggilan, ya, tinggal makhluk uki, ya, tinggalkan. Jadi makanya HP, ya, handphone itu kenapa kok bahasa Arabnya hatif, ya, hatif itu asal katanya dari suara tanpa rupa. Jadi kan HP itu kan awalnya kan zaman biyen kan telepon itu enek suaranya tapi tidak enek rupane, maka handphone itu dinamakan hatif, ya, kalau dulu. Nah, sekarang kan jawal HP, ya, di hatif sudah nggak berlaku, ya, jadi bahasa Arabnya sekarang ganti, ya, yang umum ya jawal. Kalau jawalah itu sepeda motor. Nah, itu sekarang kan sudah bisa video call, jadi bukan hatif lagi, ya. Kalau hatif itu hanya voice note saja. Kalau neng WA itu voice note, ya,
suara tok, suara tanpa rupa. Nah, jadi akhirnya ada panggilan seperti itu tadi, tinggalkan dia. Jadi tidak, malaikat itu tidak jadi tanya. Wala tukhawi fahulan ojo meden-medeni sira loro ing abdi. Akhirnya malaikat itu seneng. Jangan menakut-nakuti hambaku ini. Fa inni krana stune ingsun rahim tuhu iku rahim tuhu welas ingsun ing abdi wa tajawaztu lan ngapura ingsun anhu saking abdi. Jadi niku wau sing nidak iku Gusti Allah. Jadi jangan menakut-nakuti, karena aku sudah mengampuni ini makhlukku ini, hambaku ini. Termasuk di sini Sayyidina Umar. Li'annahu krana stune abdi iku rahima welas sapa abdi usfuron ing manuk emprit fid dunya ing dalem dunya. Jadi ternyata Sayyidina Umar tadi di kuburannya tadi ternyata tidak jadi ditanya oleh malaikat. Itu mergo sudah karena sudah dimaafkan oleh Allah. Karena apa? Dimaafkan oleh Allah tadi karena Sayyidina Umar ini nalikone urip teng donya ini pernah menyayangi seekor manuk emprit. Yang tadi dimainkan oleh anak kecil karena nggak tega melihat burung yang manuk kok ngidolakan, akhirnya dibeli oleh Sayyidina Umar kemudian dilepaskan. Karena belas kasihannya Sayyidina Umar kepada seekor burung, maka ketika dalam kuburnya pada waktu itu Sayyidina Umar langsung di ngapura kalian Gusti Allah. Makanya niki mari kita amalkan. Jadi dari hadisnya Nabi ini tadi, Ar-Rahimuna yarhamuhumur Rahman, yarhamu man fil ardi yarhamkum man fis sama. Jadi kalau kita ingin disayangi, maka sayangilah orang lain. Jangan hanya berharap ingin disayangi tapi akhirnya tidak pernah menyayangi. Baik di bumi maupun di langit, maka sayangilah makhluk Allah yang ada di sekitar kita. Maka insya Allah lek awake dhewe iki welas, kita ini saling menyayangi, maka juga bakal banyak yang menyayangi kita. Jadi kabeh niku mangga enek timbal balik. Semua itu ada timbal baliknya. Farahim tuhu mongko welas ingsun ing abdi. Akhirnya di ngapura disayangi, diwelasi karo Gusti Allah. Jadi termasuk kita itu nanti selamat dari siksa kubur, ataupun dari azabnya Allah, siksanya Allah, itu karena memang semata-mata rahmatnya Allah. Jadi lek awake dhewe iki mek ngandalne saya rajin ibadah, saya sregep ngaji, sregep sedekah, niki tidak menjadi jaminan. Karena semua orang itu nggak tahu nanti akhirnya bakalnya seperti apa, nggak tahu. Jadi kalau ada yang mengatakan khairul umur awsatuha, perkara yang baik itu adalah perkara yang tengah-tengah. Ada juga beberapa khairul umur khawatimiha. Jadi sebaik-baik urusan, sebaik-baik perkara itu adalah di akhirnya. Maka kita dimintanya nanti di akhir ayat kita itu akhirnya adalah di husnil khotimah. Allahumma amin. Jadi semata-mata adalah rahmatnya
Allah. Ya belum tentu ya awake dhewe niki selawase urip ya niki nandang agama Islam, tapi siapa tahu nanti di akhirnya ya, justru kita menjadi su'ul khotimah, naudzubillah min dzalik ya. Juga sebaliknya ada orang yang selama hidupnya tidak pernah melakukan kebaikan sama sekali ya, tapi dilelah di akhir hayatnya Allah menakdirkan lain ya, di akhirnya dia meninggal dengan keadaan husnul khotimah juga bisa ya. Bisa. Jadi yang penting jangan sampai diniati kleru, niati ibadah ben aku sok mlebu swarga. Ya, urusan surga neraka itu hak prerogatifnya Allah. Ya, jadi kita nanti itu ibadah kok diniati aku tak tetep sholat sesuk ben mlebu swarga, itu berarti sing disembah dudu Gusti Allah, tapi nanti ibadah yang malah sing disembah malah kaya-kaya sing diarep-arep swarga. Ya, boleh mengharapkan tapi bukan tujuan utama. Jadi yang penting iku awake dhewe niku bangga ngarep-ngarep welase Gusti Allah. Nah niki pun farahimtuhum ya fil uqba ing dalem akhirat. Ya fil uqba ing dalem akhirat. Jadi niki sudah dimaafkan ya karena tadi menyayangi. Jadi jangan meremehkan hal-hal yang kecil. Yang hal-hal yang kecil ya, jadi kita ini tidak hanya diperintahkan ya, untuk saling menyayangi kepada makhluk sama manusia, tapi sesama binatang pun juga kita diharapkan untuk saling menyayangi. Jadi jangan capek ya kewan itu ya duwe insting ya, punya insting, punya yang duwe rasa ya, kewan itu disayangi dhewe insyaallah binatang itu juga akan nurut kepada kita. Contohnya ya Kanjeng Nabi ya, itu termasuk binatang yang disayangi itu juga kucing ya. Ini sudah ada tuntunannya bahwasanya salafus soleh ya, termasuk Kanjeng Nabi itu ya demen karo binatang ya, ini kucing. Saking ngeten cerita, saya lupa namanya, ini ada salah satu sahabat ini saking sayangnya dengan kucing ini, pada suatu saat kucing itu tidur di jubahnya ya, pas ngaji ini itu kucing itu tidur di jubahnya ya, karena sahabat tadi ya, ini nggak mau mengganggu kucing ya, takut khawatir kalau kucingnya terbangun tidak mau pindah, akhirnya kain jubah yang dipakai tidur oleh kucing tadi itu digunting ya, digunting saking awal-awal ngati-ngati digunting ya, pengalih itu digunting kan. Akhirnya begitu kucingnya itu sudah pergi, potongan kain tadi itu diambil kemudian dijahit lagi ya. Kalau wakilah yang menurut cerita yang ada itu sahabat itu sampai kelambine niku dirasa sampai sekitar ya ada ratusan jahitan ya, karena setiap kali ngaji sandingnya mesti naik kucing ya, dan kucing itu tadi tidur pulas di jubahnya tadi itu ya, kebetulan jubah yang dipakai sahabat ya, hanya itu ya, kemudian mau selesai ngaji ya wis mehbar lek ngaji khawatir mau membangunkan kucing itu tadi ya, saking sayangnya saking wedine ben kucing ini enggak terganggu. Akhirnya ya digunting lagi supaya digunting ngalih sampai ya, menurut riwayat sampai jahitannya itu ada ratusan ya, akhirnya ya di akhir hayatnya ya kurang lebih ceritanya sama dengan ceritanya Sayyidina Umar ini tadi ya, di ngapura karo Gusti Allah mergo nyayangi binatang ya. Jadi kalau memang binatang itu tidak membahayakan bagi kita ya jangan sekali-kali kita membunuh. Tetapi kalau memang binatang itu membahayakan bagi kita dan mengancam nyawa kita ya, kalau kita terpaksa untuk membunuh ya silakan ya, tapi kalau bisa ya
carane membasmi binatang itu dengan cara yang bagus lah. Cara ya sepelene nyamuk lah. Kadang-kadang nggak duwe itu banget. Dicokot nyamuk, nyamuk itu taruhane nyawa. Jane ya pangupa jiwane manuk niki nek gur tit juga getih titik kan ya wis ngene. Iku lek awake dhewe iki pengertian sayang karo binatang niki wis bene dijarne ae wong mek gur jukuk darah titik mek gur ceplit terus banget ngalih carane awake dhewe welas ya wis bene. Nah, pun ini hadis pertama yang mengenai dawuhnya Nabi bahwasanya kita disuruh untuk menyayangi sesama makhluk Allah. Pun kitab sebentar, insyaallah nanti kita lanjutkan di hadis yang kedua. Kitab sebentar, wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi